Jorm yuoqv nyei jauv taux sin aqv fai? Mbuo lauh deix mv duqv ndau wuov nyei, mv deix ih jiex hnoi nor ninh mbuo gorngv nqemh yie doqc deix, nqemh yie ciouv deix aqv. Mienh ndau wuov nyei yiem California nor zuqc ninh mbuo gorngv mbuo lauh deix aqv. Baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih mba'hnoi, yie mv gorngv nyutc, maaih mba'hnoi ziux jienv mbuo jorm ciouv nyei. Ndau wuov nyei a'hneiv haic duqv caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic aengx ndau wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yaac benx lengc jeiv haic nyei. Laengz zingh ninh mbuo mbenc gong nyei mienh, mbenc duqv biangh nzueic nyei bun mbuo liuz yaac a'hneiv haic buatc mienh lunx mienh yiem ga'nyiec tengx jienv bun zingh nyeic benx maa wuov deix gengh nzueic nyei fangx zeiv, bun mbuo jiu-baang benx ndau wuov hmuangv doic nyei jiu-baang. Liuz aeqv, mbuo fu'jueiv yaac oix maaih buonc juangc jienv hinc hnamv bun die maa, fai bun ndau wuov ih hnoi maa nyei hnoi. Ih hnoi se jorm yuoqv deix nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh haiz nziaaux daaih laangh nyei. Mbuo koi jienv ga'hlen nyei nziaaux haiz nziaaux laangh nyei. Nor mbuo yietc zungv bieqc oc, bieqc daaih mbuo juangc jienv mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei lingh wuonh, ndau wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Bungx m'zing mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai, maaih kaeqv Janx nyei fai. Gorngv kaeqv mienh hnangv jaax kungx mienh hnangv, mv baac liemh Janx funx jienv. Maiv oc, hnangv nor mbuo ganh jiu-baang hmuangv doic nor longx hnyouv, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo aengx maaih ih norm hnoi, bun yie mbuo yaac aengx duqv camv zoqc daaih gapv jienv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Gauh longc jienv jiex se yie mbuo hnangv haaix nor mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei sing-qiex, mbenc yie mbuo nyei lingh wuonh, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi se benx yie mbuo jiu-baang horpc zuqc gapv zunv daaih juangc jienv baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, weic zuqc yie mbuo nyei ziangh maengc yiem meih nyei buoz. Tin-Hungh nyaangc yie mbuo, Tin-Hungh yuonx yie mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun yie mbuo, Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh hnoi-hnoi muonz-muonz ziux goux yie mbuo, cingx daaih maaih maengc ziangh duqv taux ih norm hnoi daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Ih hnoi yaac benx yietc norm yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo dingc daaih benx maa nyei hnoi. Yie mbuo yaac a'hneiv haic duqv buatc ziex dauh maa yiem naaiv gu'nyuoz leiz-baaix dorngh, dongh daaih mv taux nyei wuov deix maa, yie mbuo yaac jangx taux ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec dauh dauh maa nyei hnyouv, maa nyei maengc, yaac tengx jienv yie mbuo maaih nzieqc nzingc hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Dorh ziex haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bieqc Ziouv nyei biauv, mbuo oix longc hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh bun mba'hnoi ziux njang bun mbuo siouv nyei, mbuo yaac mv jaa nyutc Sabbath oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc bun mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, juangc jienv baaux nzung. Yie bieqc Ziouv nyei biauv longc hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. aapv jienv daaih oc, mv baac mbuo buangv hnyouv nyei daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc puix duqv ceng nyei Tin-Hungh oc. Bun mbuo daux gaux weic fongc horc oc, mbenc mbuo nyei hnyouv. Mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh aengx yaac bun mbuo yietc zungv maaih Ziouv nyei baengh orn nzuonx daaih naaiv leiz-baaix dorngh, juangc jienv ceng yaac baaix Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Meih bun yie mbuo dauh dauh maaih gong, dongh mv haih zoux gong fai ding gong wuov deix, Ziouv Tin-Hungh yaac mbenc ziangx bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fongc horc Ziouv Tin-Hungh, tov meih bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix fongc horc weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, caux mbuo hnoi daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Ziouv zeix daaih dunh yunh nyei maaih ziex nyungc cun-ciou bun mbuo duqv buatc nzueic nyei oc. Yiem Janx-Taiv deic-bung kungx maaih yuoqv hnangv, mv baac mbuo naaiv maaih biei norm, maaih duih sorng nyei ziangh hoc yaac bun mbuo duqv buatc sorng nzueic nyei, baeqc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, yie buatc nyei maa mbuo yiem mbong, yie zuqc tengx ninh mbuo daapc doix, pai normh ziu, gaeqv zaangh. Yie guaix gorngv, Maa, meih mbuo jomc gorngv meih mbuo zuqc hiuv maaih biei dauh fu'jueiv laeh. Hnangv nor nor, liuz ninh gorngv, Deix hnoi meih hlo daaih meih maaih meih ganh nyei fu'jueiv nor meih hiuv aqv lorqc nor. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo mv butv zoih, mv baac mbuo se duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo dauh dauh maaih qangx duqv benx maa seix mueiz oc. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx taux mbuo nyei maa, mbuo oix baaux naaiv diuh nzung weic jangx taux maa nyei en oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo mbenc mbuo muangx Ging-Sou nyei waac yaac haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux oc. Baengh orn caux a'hneiv maa nyei hnoi, dongh wuov mv gaengh duqv benx jiex maa nyei mienh nor, gengh mv gaengh duqv seix mueiz hnangv wuov muangx gorngv nor. Wuov nyei funx daaih muangx lunx nyei ziangh hoc mv baac hnamv duqv go nyei, faix lunx nyei ziangh hoc haih mingh hnamv taux mbuox maa gorngv ndau wuov mbuo nyei ziangh maengc zungv ndongc naaiv aqc, ndongc naaiv ga'naanh, zoux hnyouv longc fu'jueiv camv dauh. Muangx gengh ndau wuov haih hnamv duqv ndaauv gau, hnamv duqv mingh wuov ndaangc go gau. A'hneiv maa nyei hnoi oc. Oix ndau wuov nyei ih hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi bun taux maa. Mv baac oix ndau wuov mbuox gorngv yie nyei zunh doz waac se mv duqv ndau wuov zunh buangv gorngv taux maa nyei hnoi. Yie dorh mbuo jiez gorn jangx taux deix maa nyei jauv-louc liuz aeqv, hitv deix dangh mbuo oix bieqc ndau wuov zunh doz nyei houx-dauh se ganh nyungc deix nyei. Naaiv se mv zeiz ih hnoi nyei zunh doz nyei houx-dauh. Bun mbuo jangx taux maa mv joux waac. Maa mv joux waac gengh maaih eix leiz ndau wuov longx haic bun taux mbuo. Liuz aeqv, yiem Ging-Sou gorngv mbuo mangc taux kuv maa gengh maaih camv haic. Ziex dauh benx kuv maa, dongh weic maaih kuv maa, mbuo cingx daaih maaih mbuo yietc zungv yiem naaiv. Cuotv liuz ndau wuov maaih maa nor, mbuo mv maaih yietc dauh haih maaih buonc duqv yiem naaiv. Dorh mbuo ndau wuov nyei cou-cou nor mangc deix, mangc ndau wuov biei yiemc, mangc biei yiemc Ging-Sou gorngv taux ndau wuov kuv maa. Kuv maa zueiz nzoih nzengc yiem naaiv norm qongx, yaac aengx maaih camv haic dongh mv duqv yiem naaiv wuov deix. Yiem naaiv nyei dauh dauh benx kuv maa. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux kuv maa nyei maengc nor, yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang gengh gorngv duqv longx haic. Liuz mbuo baamh mienh mv maiv gunv ndongc haaix longx nyei maa, yaac maiv haih zoux maiv nzoih, zoux maiv nzengc, maiv haih ziangh maiv nzoih, maiv nzengc Cong-Mengh 31 zaang gorngv nyei waac. Weic zuqc ndau wuov nyei mbuo mau yiem ziex norm dorngx mbuo oix zoux longx mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux mv duqv. Yie dorh mbuo mangc taux biei yiemc Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 31, 26 mingh taux 29 bun mbuo gorngv diqv dien nangh nangv nor taux maa nyei maengc. Kuv maa, dauh dauh benx zueiz jienv naaiv nyei mienh benx kuv maa. Ging-Sou gorngv, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Mbuo buatc yie an jienv wuov fu'jueiv wuov naaic Ging-Sou mv gorngv naaic yie ndau wuov nyei yie an daaih, mv baac ninh nyei eix leiz daaih mingh hnangv nor. 27, ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Za'gengh zeiz nyei orqc, mbuo benx nqox nyei mienh, maaih sieqv camv gau caux mbuo juangc laangz juangc mungv, mv baac ganh dauh mbuo mv longc dorng jaa, aeqv, dongh wuov mbuo ginv longc dorng jaa wuov dauh, m'daaih mbuo daaih hnangv nor funx. Ninh daaih gengh benx nzueic jiex yiem mbuo nyei m'zing, ninh benx jaaix jiex nyei wuov dauh, ndau wuov bun mbuo, ndau wuov nyei. Hnangv naaic, yietc zungv maa zueiz jienv naaiv nyei mienh za'gengh benx kuv maa. Liuz aeqv, Ging-Sou nyei waac yaac gorngv duqv maaih eix leiz longx haic bun mbuo. Mv baac se weic mv duqv zunh doz gorngv buangv maa nor, yie dorh mbuo hlaau, hlaau ndau wuov nyei nangh nangv nor, mangc taux siec nyungc beiv taux maa nyei hnamv. Siec nyungc beiv taux maa nyei hnamv. Se da'yietv, maa nyei hnamv gauh gaam dorngh. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc dorngh naaic ninh nyei mueix mv gunv ndongc haaix gaam haih zaamv nyei. Mbuo dorh wuom daaih peux, dorh dieh nyungc daaih zorpc jienv nor, dorngh nyei mueix ninh haih zaamv nyei, mv baac maa nyei mueix maiv zaamv njiec. Jiex mingh, maa nyei hnamv gauh jangv jiex koiv. Gauh jangv jiex ndaaih. Mbuo buatc koiv caux ndaaih naaic ninh ndau wuov wuom miuv-miuv, miangh-miangv nyei, mv baac yie mbuox mbuo, koiv caux ndaaih nyei wuom haih ndau wuov haapv njiec, haih zitc njiec, da'faanh maaih dorngx bun ninh liouc cuotv camv fai mba'hnoi jorm, jorm lauh, ninh haih nqaai jienv mingh, haih zitc jienv mingh. Mv baac maa nyei hnamv gauh jangv jiex koiv. Mv gunv benx haaix nyungc cuotv yiem ninh nyei maengc, ninh nyei hnamv bun fu'jueiv maiv tiuv maiv goiv yienc. Maa nyei hnamv gauh hlang lungh. Maiv maaih haaix dauh haih jaax tei ndorqc duqv taux maa nyei hnamv. Mbuo baamh mienh haih zoux duqv ziex nyungc jaa-sic dorh mienh mingh duqv taux wuov hlaax, mv baac naaic corc zei beiv mv duqv, weic zuqc mingh taux hlaax aengx haih njiec nyei. Mv baac maa nyei hnamv corc gauh hlang naaic. Mv maaih haaix nyungc zoux bun maa tiuv hnyouv maiv hnamv fu'jueiv. Jiex mingh, maa nyei hnamv gauh longx jiex henv haic nyei ndie fai ndie-henv. Weic zuqc henv haic nyei ndie mbuo mingh an dorngc ndau wuov dorngx, an dorngc ga'naaiv mun nor, ninh zungv haih zoux bun mbuo gauh kouv jiex. Henv haic nyei ndie meih nyanc camv haih nquin meih, haih laengc meih. Henv haic nyei ndie mienh ba'laqc nyanc camv jiex ndaangc haih doqc bun mbuo ndortv maengc. Mv baac maa nyei hnamv jangx-jangx horpc, jangx-jangx gaux bouc, yaac doix sic gen dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei. Haaix zanc fu'jueiv ndorpc njiec ndau, ganh dauh mingh ken maiv longx ndongc maa, maa mingh ken daaih maa piun piun piun, dangh liuz maa ndau wuov yiem Meiv Guoqv deic-bung nor aengx tengx zom dangh liuz liemh zeih za'naaic haiz longx mi'aqv. Maa nyei buoz hnangv ndie-sai nor, hnangv ndie-sai muic nor, tengx mbuo piun mbuo nyei ga'naaiv mun ziouc duqv haih longx siepv. Hnangv naaic, maa nyei hnamv gauh longx jiex ndie-henv. Ndie-henv mbuo corc oix zuqc dorh nyaanh mingh maaiz nyei cingx daaih duqv. Mv baac maa nyei hnamv mv zuqc dorh nyaanh maaiz, yaac mv qiemx zuqc longc zinh nyaanh maaiz. Maa baeqc baeqc nyei bun. Maa nyei hnamv gauh nzueic jiex nzueic haic nyei biangh. Weic zuqc nzueic haic nyei biangh mbuo mangc ih zanc yiem wuov jiex ndau wuov nyei, wuov ninh mbuo heuc Tulip Festival, mbuo mingh norm ziangh hoc naaiv nziex zaih deix aqv. Ninh mbuo zuangx daaih nyei biangh gengh camv gau. Mbuo mingh ndau wuov nyei Victoria yiem Canada wuov, mbuo yaac buatc biangh nzueic gau. Mv baac biangh haih nqaai njiec, haih nyaux njiec, haih tuix setv. Maa nyei hnamv gauh nzueic jiex biangh. Mv gunv gu'nguaaz, mv gunv fu'jueiv zoux ndongc haaix nyei mun maa, yaac maiv tiuv maa nyei hnyouv. Maa nyei hnamv yietc liuz nzueic, maiv hnangv biangh nor, nzueic douc baav, nzueic caamx baav liuz nyaux mingh fai biouh mingh. Maa nyei hnamv gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem ndongc haaix jaaix, haih ndortv jaax nyei. Maiv gunv jiem ndongc haaix jaaix, mienh haih nimc nyei. Mbuo haih dorh douz buov ninh haih yuqc nyei, ninh haih waaic nyei. Maa nyei hnamv douz buov ndongc haaix, ninh yaac maiv tiuv. Ninh qam jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, gu'nguaaz maaih mun nyei ziangh hoc, qam jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, haih maaih douz zieqc, maa yaac nyunc duqv bun douz zieqc maa, da'faanh mv zieqc dorn, mv zieqc sieqv fai mv zieqc ndau wuov dauh gu'nguaaz. Maa nyei hnamv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Aeqv, maa nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Mv hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Baamh mienh nyei hnamv, meih hnamv yie, yie hnamv meih nzuonx. Mv baac maa nyei hnamv, hnamv bun fu'jueiv. Fu'jueiv maiv hnamv maa yaac baac, maa nyei hnamv maiv tiuv. Naaiv benx ndau wuov maa nyei hnamv. Hnangv naaic, tov yietc zungv benx maa nyei mienh. Tov yietc zungv benx maa nyei mienh souv jiez sin. Liuz jiu-baang oix maaih buonc juangc jienv daux gaux weic maa oc, weic zuqc meih mbuo gengh ndau wuov benx jaaix haic nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun meih mbuo. Tov benx maa nyei mienh, ndau wuov benx die nyei mienh, oix souv mv baac duqv gaengh souv oc. Mbuo nyei hnoi se gaengh taux, bieqc norm hlaax se daaih taux mbuo. Hnangv naaic, dongh wuov fu'jueiv yiem nitv fatv meih mbuo maa wuov deix oc, if you want, se gorngv meih mbuo oix ndau wuov nyei haih sung buoz mingh maan jienv maa caux jienv yie daux gaux. Ndau wuov nyei mv baac gorngv mbuo haiz mv mbienc mv benx haaix nyungc. Dongh mbuo ganh benx maa wuov deix, mbuo mv maaih fu'jueiv maan mbuo daux gaux yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo zorqv buoz maan doic daux gaux naaiv, yie mbuox mbuo gorngv maaih qaqv camv haic. Gengh maaih qaqv camv haic. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, Tin-Hungh mbuox mienh dorh buoz maan jienv mienh orn mienh. Liuz wuov mbuo yaac buatc domh mienh maaih buang waac fu'jueiv dorh buoz mingh maan jienv fu'jueiv buang waac. Naaiv gengh yiem Ging-Sou mbuox mbuo maaih yietc nyeic. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei dongh wuov zueiz jienv wuov deix daux gaux weic souv jienv deix maa oc. Maaih deix maa, maaih deix benx gux, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaih buonv-sin wangc siangx, maaih wuonv nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv, tov Tin-Hungh beu goux ninh mbuo oc. Nor mbuo yietc zungv cuotv qiex daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih bun yie mbuo maaih maa. Kauv bangc maaih maa, yie mbuo ih jaax hnoi cingx daaih maaih nzipc torngx yiem buangv lungh